mantap. Nya tes mic ni, Pak ai, harus dites. Amunnya kawin jangan dites. Itu kurang ajar ngarannya itu. Ada, sebelum saya mulai, seperti biasa dan biasa dan mudah-mudahan supaya jangan jadi yang terbiasa, bebiniannya jangan ada yang bependeran. Lah, munnya ada anaknya yang keluyar-keluyur dijaga anaknya, jangan tahu maulah anak aja. Bujuran tampar nih. Pender aja. Mauk banar. Nah, ulun, Pak ai, di mana-mana munnya tausiah acara paling kada nyaman munnya melihat bubuhan pian ni bepender aja gawiannya, paling kada nyaman. Apalagi naudzubillah, dengarakan talinganya nang katuju-katuju merokok, muntungnya nih. Ya kah? Munnya di majlis jangan merokok, paham? Di luar kah jangan merokok, munnya merokok tu bejauh sana. Makan lawan korek-koreknya kada apa-apa. Kada baadab. Rancak banar ulun. Ulun, Pak ai, pernah bulik gara-gara urusan merokok aja. Di Martapura pernah diundang orang. Ya kah? Tuntung acara maulidan, baca doa, istirahat, merokok semusolaan. Nang kaya asap kebakaran. Ya Allah, ya Karim. Ulun mengiau panitia, panitia, ke sini. Antarakan ulun bulik wahinian jua. Aduh, Habib, minta maaf, minta maaf bedudih. Antarakan bulik dulu. Ulun dipadahi nang kaya itu. Bulik, bulik ai, kada kisah ai. Makanya nini nah, munnya ada yang merokok, ulun wahinian bulik. Bulikan kah? Napa, napa? Tampar nih. Bulik kada? Nyata eh. Amunnya bulik wahini kada disangui orang. Makan, makan ni kada paham buhan nih. Ya kah? Ada dengarakan ulun kada lawas-lawas, mohon maaf, Pak ai, ulun tadi teguring, tadi terlambat datang. Teguring, ulun jam 4 tadi dari Patas, pagi tadi di Ampah, siangnya di Patas, tadi jam 4 berangkat dari Patas sampai ke sini jam 8. Ini malam ini ulun harus bulik, besok pagi ulun ke Negara, siang Negara, malam di Negara, paginya besoknya di Lampihong, terus siang malam beisi, besoknya lagi ulun di Jenamas, langsung ulun ke Balikpapan, Samarinda, Tenggarong, Kuaru, Batu Kajang, sampai ke Grogot. Doakan ulun mudahan ulun sehat panjang umur. Nah, makanya jadi hari ini ulun kada lawas-lawas, mungkin ini saja yang dapat ulun sampaikan. Kurang napa? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang menyauti salam ulun, ulun doakan mudahan hutangnya dilunasi. Ketahuan buhan Palangka banyak hutang. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladzi anfadha fil bariyati ahkamah wa qaddara alal anami himamah wa anzala ala nabiyil mahsus bil karamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim tasliman katsira. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Qala al-Imam Busiri rahimahullahu ta'ala fi Qasidatul Burdah, saraita min haramin lailan ila haramin kama saral badru fi dajin minad dulami wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami wa qad jamatka jami'ul anbiya'i biha war rusli taqdima mahdumin ala hadami wa anta tahtariqus sab'at tibaqa bihim fi mauqibin kunta fihi sahibal alami. Amma ba'du. Bainal kiram, Ma'asyiral habaib, para habaib duriatnya Rasulullah, anak cucu baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa nakhussu bi dzikri Al-Habib Abdul Rasid Bahsin, Al-Habib Faisal Ba'bud, dan para habaib yang lainnya. Kita doakan mudah-mudahan Allah panjangkan umurnya, Allah sehatkan badannya, Allah luaskan rezekinya. Amin ya rabbal alamin. Pak, Bu, di suatu majlis, kalau di sana hadir salah satu daripada zuriat Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Allah akan turunkan keberkahan di majlis itu. Amin. Ya, tapi cari Habib yang jangan yang palsu. Wahini banyak yang palsu. Munnya ada di kampung pian Palangkaraya sini yang ada Habib ngaku Habib, kada usah balaporan polisi. Kayapa caranya, Bib? Pukuli, tangkap, buat dalam karung, timbai ke sungai. Nah, akur kada? Akur kada? Nah, kenapa, Bib? Pak, Bu, orang kalau ngaku Habib, kalau kada urusan duit, urusan bebinian. Lalu kisah besorban, masuk ke rumah haji-haji, minta duit, munnya ada, tangkap, pukuli, buang sungai. Nah, bujur. Nyata, eh. Seorang kada Habib, bepadah Habib. Dengarkan telinganya nih. Ya, ada kah sini ngaku Habib? Angkat tangan, cepat. Tampulu banyak orang. Seorang munnya kada Habib, jangan ngaku Habib. Pian munnya kada Habib, bepadah Habib, berarti sama kada maakui kuitan pian. Durhaka lawan kuitan, durhaka lawan Allah, andakannya di neraka. Tahu kah? Neraka. Anu, Bib, bejualan nyaman, Bib, jadi Habib. Memberi banyu nyaman, Bib. Memberi banyu padahal bungul. Bah. Kisah tahu. Kita nih, Pak, jangan minta dimuliakan oleh manusia, minta dimuliakan oleh Allah. Kita nih jadi umatnya Nabi sudah mulia. Bi akramir rusli kunna akramal umami. Karena sebab kemuliaan Rasulullah, kita umat Nabi sudah jadi mulia. Kada usah bakaku-kaku Habib. Oh, tampar nih. Macam-macam aja. Ya kan? Dan saya hormati juga dan ulun muliakan serta ulun takdimi para guru-guru agama, para ustad, para kiai, wabil khusus guru kita, Guru Al Ustad Kiai Haji Abdurrahman, STMJ, susu, telur, madu, jahe, ya kan? Dan para guru-guru yang lainnya, ulun mohon maaf kada kawa menyebutkan ngaran pian karena ulun kada diundang waktu sampian tasmiah. Ini kada tahu urusan, eh. Ya kan? Dan para pejabat-pejabat pemerintah, TNI Polri-nya, kada ada harapan ada jua. Bubuhan corona. Ya kan? Dan pembakalnya, kepala desanya, RT-nya, RW-nya adakah? Pembakal ada. Ada. Kepala desa mana? Ada. RT-nya mana? Ada jua. Alhamdulillah, kita doakan Bapak RT, mudah-mudahan sidin kaitu-kaitu ja. Kada tahu, eh. Ya kan? Dan segenap panitia penyelenggara hari peringatan Isra Mi'rajnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dirangkai dengan acara haul seseorang yang hidupnya beliau korbankan untuk Allah, seseorang yang hidupnya beliau korbankan untuk Rasulullah, orang yang saleh, orang yang ahli ibadah, Asy-Syaikh Abu Bakar bin Salim Bahrul Wujud. Beliau mengatakan, "Fahumul muradu wa la yuradu siwahumu, wal qalbu mustaghilun wal hana qarrir li sam'i dzikrahum wa hadisahum, wa amal ma'i bi hayatihim ihsana." Mereka adalah orang yang dirindukan oleh kita. Mereka adalah namanya yang selalu dikenang oleh kita. Hati pun menginginkan kebersamaan dengan mereka dan keberkahan lain terkecuali kesenangan mereka dengan Allah. Kesenangan mereka dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa dikatakan soleh? Mendulukan Allah daripada yang lain. Siapa mereka, Bib? Kiai Haji Muhammad Zaini Ghani. Mudah-mudahan kita mendapat berkah daripada beliau. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tanda cinta kita kepada Allah yaitu dengan ucapan ungkapan rasa syukur kita yang tak terhingga kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadir berkumpul di suatu majlis di mana majlis ini dikatakan bimahdil fadli wal minnah, murni anugerah karunia dari Allah Subhanahu wa taala, karena kita adalah manusia yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Berada di bulan yang baik. Kenapa ulun katakan bulan baik ini, Bib? Semua bulan tu kadada nang kada baik, terkecuali di dalamnya kita isi ibadah kepada Allah. Bulan Ramadan bulan yang baik. Kada baik bulan suci Ramadan mun bubuhan pian kada puasa. Yalah. Bujurlah. Sahuti, gawian tampar banar ai. Menjamin koler-koler menyahuti nganga-nganga aja gawian buat melangkah nih. Kebanyakan makan karai. Yalah, kada baik bulan suci Ramadan munnya pian kada puasa. Bulan Safar dipadahakannya bulan sial. Sorang nang sial. Mbah. Wah, Sayyidina Ali menikah dengan Fatimah Zahra bulan apa? Bulan Safar. Tapi baik dipikir-pikir bujur jua lah. Ulun bae bulan Safar kadada acara, nganggur di rumah. Kadada yang mengundang, kurang ajar banar buhannya nih. Gara-gara bubuhannya nih, Bang. Mau banar dipadahakannya sial. Surang nang sial. Nah, semua bulan tu baik, kada nang kada baik ya. Hari Senin sampai Jumat sampai hari Minggu baik berataan. Kada nang kada baiknya. Ya, di antara Senin sampai Minggu yang paling baik hari Jumat. Kada baik hari Jumat amunnya pian kada pernah sembahyang Jumat. Ah, nganga-nganga aja. Mbah. Ini pang bubuhannya wahini ini. Yang penting napa, Bib, bersyukur kita kepada Allah, Pak. Ya kah? Allah berikan nikmat ini napa lagi? Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban? Nikmat yang mana yang kau dustakan, ya Allah? Kita Allah berikan kesehatan ini tidak syukur luar biasa, Pak. Ya kah? Orang dak bahagia ini, Pak, ada dua. Orang dak bahagia ada dua. Berapa? Apanya? Ya itu, Bang. Yang pertama ada yang tahu kah? Yang pertama ada yang tahu kah? Heh, ada yang tahu kah? Yang pertama, ada yang tahu? Nyata ya beluman. Yang pertama, apa, Bib, orang dak bahagia itu sehat. Orang sehat tuh bahagia, biar kada bisi duit, tapi sehat. Ya, diundang orang makan di mana aja, hantu berait. Apalah punya, bah. Jalan di ibu-ibu di belakang tuh, lama-lama pipi kena ganal nah. Ya, lakiannya pina beri marah seberataannya lah. Kurus-kurus, kasihan. Mbah. Ibu-ibu nih baik di mana-mana terkenal, apalagi wan Malangkaan ini, biar punya ada undangan makanan, bah, hantu berait tu pang makanan. Ya kah? Sekong aja nang makan, ya kah? Sekong aja, tapi pang nang dihantup banyak. Ya kah? Soto, rawon, gado-gado, kekoleh, putu mayang, sikat berait. Kada tahu urusan. Ya kah? Babulik membuat di Ya kah? Orang ke rumah ulun minta banyu, mintu jua, Bib, assalamualaikum, minta banyu dua lembar, mudah-mudahan aja. Ya kah? Bulik maamplopi, ulun lihati ribuan dua lembar. Kurang ajar banar. Ya, pian kira Habib tukang parkir kah? Ya, minta banyu menjulung 2000, iya nang kada mau sampai-sampai doanya tu kada mau kabul, kadikitan membari, tahu kah? Mbah, iya, buan Palangka Raya ini nih. Ya kah? Kita ni, Pak, yang penting sehat sudah, kada perlu sugih. Biar banyak bisi duit, tapi munnya garing, makan bubur ja kada nyaman. Sugih ja banyak iban bisi duit. Ya kah? Makan bubur ja kada nyaman, apalagi setruk muntungnya mereng, jar. Maginnya, mbah, nyaman lah. Ada. Kita ni nang hidup pas-pasan. Ya kah? Kemana aja diundang orang hantu berait makanan. Makanya ulun lihati muha-muha pian pina pas-pasan berataan. Artinya napa, Bib? Makan nyaman, kada kisah lagi. Nabi Sulaiman tu, Pak, penyugihnya Nabi di antara nabi-nabi yang lain, Nabi Sulaiman. Ada yang patuh kah? Nakoni banar. Penyugihnya Nabi di antara nabi-nabi yang lain, Nabi Sulaiman, pendudian masuk surga. Nang miskin bedulu. Mun miskin mati, napa jua nang ditakoni malaikat? Malaikat gin baik koler menakoni. Miskin mati. Ya, bisi napa jua, jar malaikat? Kadada, kata. Rumah pang diinjami urang, kata. Kendaraan pang minjam pang lawan tetangga, jar. Sepeda ontel pang minjam jua lawan tetangga, jar malaikat mengalihi, menakoni banar aja nini, jar. Baik masuk surga, jar. Nah, dah. Nah, makanya ulun doakan bubuhan Palangkaraya sabarataan mudahan miskin sakampungan. Mauk buhannya nih. Kada handak miskin kah? Kada handak miskin kah? Jangan pian bae, ulun gin handak sugih jua. Orang minta banyu, Bib, doakan mudahan sugih, jar. Ulun ja kada sugih-sugih. Handak mendoakan orang lah. Kalau diberi sugih oleh Allah harta banyak, ya kah? Karim, sosial. Jangan apik-apik jadi manusia. Ya kah? Kenapa, Bib, Pak? Yang menolong kita kelak di akhirat Rasulullah. Yang menolong kita kena Allah. In tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Kalau kita minta tolong lawan Allah, Allah akan menolong lawan kita. Ini kada, kita kada minta tolong lawan Allah, lawan siapa lagi? Hah? Seberapapun kita banyak dosa kepada Allah, maksiat kepada Allah, maksiat berdosa kepada lawan Nabi, syafaati li ahlil kabair min ummati. Syafaatku akan aku berikan kepada umatku yang berlumuran dosa dan maksiat kepada Allah di akhirat nanti, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syukuri. Diberi kesehatan tu syukuri. Ini manusia banyak kada syukur lawan Allah, nang ngalih banar. Ya kah, hari hujan salah, panas salah jua, hujan panas maginnya salah. Iya, serba salah tu pang tadi. Ya kah, hari hujan salah, kenapa? Es kada payu. Bakso lawan pentol payu. Salah jua. Han, manusia nih. Ya kah? Hari panas salah jua. Kenapa, Bib? Es payu. Bakso lawan pentol kurang payu. Kaitu jua kita hidup bekeluarga, salah jua. Bisi bini bungas, salah. Bisi bini kada bungas, salah jua. Bisi bini bungas, kalau pina dilelek orang. Bisi bini kada bungas, mambawa saruan, supan. Tuh bener. Ya, serba salah jua ngarannya. Ya, dinikmati sudah bae. Itu dasar takdir pian nang kaya itu mah. Nya musim hujan tepakai jua. Mbah. Ya kada syukur sama sekali lawan Allah. Nah, kalau Allah berikan kesehatan kepada kita, gunakan ibadah kepada Allah. Jangan pernah maksiat. Allah tu kada melihat rupa kita bae. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah Subhanahu wa Ta'ala tu kada melihat rupa kita bae, kada. Biar muha segi empat kah, segi tiga kah, kaya apa kah, hirang kah, kadap kah, lutung kah, kada kah, putih kah, ada kah, kada dilihat jua. Yang dilihat tu napa, Bib? Hati dan amal perbuatan kita selama di dunia, sumber dari segala sesuatu yang menggerakkan kita ni semuanya adalah hati. Innal qulub biyadillah. Hati itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nya munnya Allah berikan kesehatan lawan kita, ya kah, datang ke majlis, pahala kita jua nang dapat. Ya, ini kadang-kadang kalau sudah sakit, kalau sudah garing, kena ujian, musibah, cobaan dari Allah, hanyar ja ingat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba pian lihat. Ya kah, di Martapura tu banjir. Boh, landas banar banyunya bae. Ya kah, di muka rumah nah, landas banar banyunya. Ya kah, deras banar. Lalu kisah keluar rumah. Ya kah, kisah bang, keluar rumah bang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seumuran kada suah bang, dapatnya banjir bang. Kalau sudah kena musibah, ujian, hanyar ingat lawan Allah. Ya kah? Tuh, coba lihat di Majalengka, Jawa. Di Majalengka, di Jawa. Ya kah? Longsor, gempa bumi, orang maulah rumah hanyar, bagus banar rumahnya. Habis dapatnya haji longsor. Haji siapa, Bib? Haji longsor nang mahantam. Habis bersih rata. Allah setumat jabai nak balikan telapak tangan nah. Nang asalnya sugih jadi miskin, nang asalnya miskin jadi sugih. Kawa aja kalau Allah mau. Napa nang kada? Ya kah? Di Awang Bangkal, Mandiangin, Martapura. Karamba orang bae ratusan habis. Karamba, karamba iwak. Karamba iwak, mana ada karamba kodok. Kada paham buhan Palangka nih. Tampar udah tangan mau. Iya kan? Karamba iwak bae ratusan hancur habis, ramuk, iwaknya tahambur. Lawan drum-drumnya hancur habis, hanyut. Ya kan? Datang ke rumah ulun menangis. Iwak ulun, Bib, habis, Bib. Maka Bib berutang, utang belum bayar. Nang himung siapa? Baunjunan. Ya. Ujar baunjunan, "Ya Allah, mudahan banjir lagi, ya Allah," jar. Kurang ajar banar baunjunan ini. Orang sedih karamba tahambur didoakan mudahan-mudahan manu, mudahan banjir lagi. Kakanakan, kakanakan halus, Pak, kakanakan halus. Kakanakan halus lewat muka rumah ulun. Kakanakan halus, mana ada kakanakan ganal? Kakanakan halus lewat muka rumah. Lewat muka rumah ulun menyingsing baju. Napa jar ulun ini menyingsing baju nah, jar. Nah, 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 jar. Napa? Eh, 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 napa tu, napa tu? Iwak, Bib, iwak, iwak, jar. Di mana mulihan? Munjun, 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 jar. Kanakan halus, bungul, kada suah Munjun. Dapatnya karamba tahambur, ya dapat iwak. Han, nintu. Kada lawas bae datang pulang ke rumah ulun. Orang, orang datang ke rumah ulun. Yang datang ke rumah ulun tu orang. Orang. Mun hantu bukah, ini kada paham buhan Palangka. Tampar nih. Mauk mun Palangka nih. Datang pulang ke rumah ulun, kada lawas orang bae. Assalamualaikum, Bib. Ke rumah, ke rumah, ke rumah. Ke rumah ulun, Martapura. Martapura di irigasi, irigasi. Rumah ulun tu kaya di irigasi Sekumpul. Tapi lain di irigasinya lah. Irigasi itu sungai. Kurang ajar banar buhannya nih. Assalamualaikum, Bib. Waalaikumsalam. Bib, ulun, Bib, handak menjulung hadiah lawan pian, Bib. Iwak, iwak, iwak. Oh iya kah? Nggih, nggih, nggih. Alhamdulillah. Terima kasih lah. Nggih. Bib, ulun langsung ja lah bulik. Nggih, nggih, nggih. Aja, aja. Haur, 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 haur. Nggih, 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 nggih. Aja bulik, bulik eh. Ya kah? Ulun buka iwak apa ya? Ulun lihat di nila bae ganal-ganal. Nah, nila empat ekung, ganal-ganal. Beuh, sigar-sigar bae. Ulun bawa bae dalam rumah, ulun bersihi bae. Tuntung ulun bersihi, ulun sanga. Tuntung ulun sanga hanyar ulun goreng. Disanga dulu. Hanyar ulun goreng. Atau digoreng dulu hanyar ulun sanga kaitu nah. Ya sanga lawan goreng tu sama aja. Ya, mauk bae buhannya nih. Tuntung bae hanyar ulun ubar, ulun bakar. Ulun ubar, bakar, ulun cucul. Lain dicucul, mana ada bahasa iwak dicucul, kadada. Diubar bae makan, sudah tuntung bae makan sekeluargaan. Bah, alhamdulillah kanyang bae bar. Empat ekung kada ganal bayangakan. Bah, sampai meriga-meriga tu, Bang. Eh, jar. Pokoknya nyamanan iwaknya ganal. Ganal-ganal iwak bagus-bagus. Sudah tuntung makan kanyang, alhamdulillah meriga sudah tuntung. Esok harinya datang pulang yang tadi yang beri iwak. Assalamualaikum, Bib. Waalaikumsalam. Ada membawa iwak, ulun curiga dah, ada harapan bari jua ini jar ulun nih. Ya kah? Assalamualaikum, Bib. Waalaikumsalam. Bib, ulun, Bib, sebenarnya handak memberi iwak, Bib, lawan pian nah. Cuma kada kulihan lagi, Bib. Umpannya, Bib, ngalih mencari, Bib. Kadada, Bib. Kalau dulu, Bib, ngalih munjun, kada matuk-matuk. Kenapa? Iwaknya bemasker. Ngalih banar, Bib. Ya kah? Mun nini, Bib, ulun kada kulihan lagi, Bib. Ya, kada kulihan lagi, Bib, ini iwak ngalih banar. Ai ja kada apa-apa jar ulun, nyaman tenang aja pian. Semalam tu gin nyaman banar sudah iwaknya jar ulun. Iya kah, Bib? Oh, nyaman banar iwaknya sigar-sigar semalam tu jar ulun. Ulun takuni, di mana pian itu kulihan? Ulun, Bib, kulihan munjun tu, Bib. Di mana munjun? Di keramba urang jar. Ya Allah. Iwak cuntanan dijuluran Habib. Ya Allah ya Karim. Untungnya paya sudah dimakan. Jaka tidak, nasib tu pang. Iwak cuntanan dijuluran Habib. Ya Allah ya Karim. Nasib paya begini paya. Ya Allah, jadi pian menyambar iwak lo ulun jangan bapadah lo cuntanan lah. Ya Allah, hantu manusia tu. Kalau sudah kena ujian, cobaan, musibah dari Allah, nya hanyar ingat lawan Allah. Yang dicari siapa? Guru. Yang dicari siapa? Habib. Minta banyu. Pak, Pak, apa kata Rasulullah? Innallaha idza ahabba qaumabtalahum. Jika Allah Subhanahu wa Ta'ala itu mencintai seorang hamba, maka Allah akan menguji kepada hamba itu. Faman radhiya falahu ridha, kalau nya redha dengan ketentuan, ujian, cobaan yang diberi Allah lawan dirinya, maka Allah akan redha lawan dirinya. Masya Allah. Tapi sebaliknya, faman sakhita falahu sukhtu, kalau nya marah, kada ketuju dengan ujian, cobaan yang Allah berikan lawan dirinya, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan murka lawan dirinya. Ha, ya kah, biar aja sudah kada kawa, eh. Ya kah, di balik ujian, kegundahan, kesedihan, cobaan yang Allah berikan lawan kita, itu mungkin semua sebagai penebus dosa lawan kita seberataan. Ya kah? Ha, jadi pandai-pandai kita ni bersyukur lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kah? Orang nang mulia hidup di dunia ni, Pak, ada tiga. Ketika kena ujian, musibah, cobaan dari Allah, ada tiga. Apa yang pertama, Bib? Menerima takdir. Takdir ni kada kawa dirubah terkecuali hanya dengan doa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya rajin-rajin berdoa lawan Allah. Bangun tengah malam minta doa lawan Allah. Ulun bepe bangun tengah malam bekamih guring pulang, jar. Buhan balangka nantu. Nang kaya itu, jangan. Bangun tengah malam tu minta doa lawan Allah. Innallaha yanzilu fi kulli lailatin ila sama'id dunya wa yunadi hal min mustaghfirin hal min taib wa hal min talibi hajatin fa unilahul matalib. Masya Allah. Maulid napa? Ada yang sama. Maulid napa? Tiba. Oi. Tiba. Oh, mauk buhan balangka nih. Ya. Allah Subhanahu wa Ta'ala tu fi kulli lailatin, di setiap malam dari langit turun ke bumi, naik lagi, turun lagi. Siapa yang dicari Allah? Hal min mustaghfirin. Siapa di antara kalian yang minta ampun lawan aku, kata Allah, semua dosanya akan aku ampuni, asalkan bangun tengah malam. Ulun bebe bangun tengah malam nonton final Liga Kampion, Real Madrid lawan Barcelona. Wah, pintar banar. Mereka bangun tengah malam, Pak. Pak, mun kita berdoa bangun tengah malam, doa kita tuh cepat sampai, Pak. Paham lah pian? Pian munnya berangkat dari sini ke Banjarmasin tengah malam, kira-kira jalanan sunyi kada? Ini kada tahu di jalan kah? Pian munnya berangkat dari sini ke Banjarmasin tengah malam, jalanan sunyi kada? Hanyar aja. Mauk mun balangka nih. Kada nyambung berataan dipenderi. Konslet. Heng berataan. Ya, kaya itu jua doa, amun kita minta tengah malam lawan Allah, orang yang minta tengah malam lawan Allah tu sunyi, doanya cepat sampai. Hal min taib, siapa yang mau bertobat kepadaku, kata Allah, di waktu tengah malam, semua tobatnya akan aku terima. Wa hal min talibi hajatin fa unilahul matalib, dan siapa-siapa yang minta hajat lawan aku, kata Allah, di waktu tengah malam, semua hajatnya akan aku terima. Ya, jangan koler-koler. Bajualan sunyi, usahanya sunyi, datang kepada guru. Amun sudah sukses, jangan lagi bejungul kepada guru. Ada kada? Ada. Ban mana Palangka? Mbah. Ulun nih, Pak, rancak pernah dibunguli orang, tahu kah? Habib dibunguli orang. Apalagi nang kada Habib ini. Mbah, ulun, Pak, rancak dijanji orang macam-macam dah. Ya kah? Orang ke rumah ulun minta banyu banyak banar, Pak, kada kisah lagi, eh. Assalamualaikum, Bib. Waalaikumsalam. Bib, minta banyu. Membawa banyu galon nanti dibawa. Banyu galon nang ganal tu dibawa. Ya Allah, ya Karim. Ini nak menyiram Habib kah, minta doa kah? Ya kah? Assalamualaikum, Bib. Waalaikumsalam, Bib. Doakan ulun, Bib lah. Ulun, Bib, handak jual tanah, Bib, mudahan payu lah. Inggih, jar ulun. Mbah, napa? Berapa handak dijual? Ulun, Bib, handak bajual 3 M. Han, ditawar urang sudah 2 M, Bib. Hah? 3 M, Pak. 3 M. Pian suah melihat duit 3 M lah? Darapan. Kadada potongan muhanya berataan ini. Mbak, jangan pian, ulun gin kada suah lalu, tahu kah? 3 M, Pak, eh. Mbah, ada kisah lagi, eh. Kena, Bib, mun payu, Bib, 10%, Bib, ulun bari pian, nggih. Nah, ulun doakan bae mendengar 3 M, behimat mendoakan banyu. Jangan nang sedikit, berapa tiup benar. Buah, nah, nah, sana, Pak, sana, Pak, sana mengalihi benar aja. Ya kan, ini 3 M bae, babusaan muntung doakan banyu urang ja. Kalau minyak cair kan kada kisah lagi. Sudah ulun doakan ini bawa ke tanahnya, nah, dijual, nggih, sana, sana, ayo, sana, sana, bulik, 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 bulik. Bulikan, eh. Kada sampai sebulan bae tanahnya payu. 3 M 200 juta payu. Alhamdulillah, urang nang berjanji lawan ulun sampai wahini kada sing datangan lagi. Kurang ajar banar. Habib dibunguli. Mbah. Oh, iya kah? Ah, itu ujian semua dari Allah. Jadi terima sudah takdir. Kenapa lagi? Kada kawa, eh. Iya kah? Ah, bajualan sunyi, takdir pian sudah kaya itu. Biarnya pian pindah ke mana aja bajualan tetap ai sunyi jua. Rugi tarus bajualan. Kada kawa, eh. Ulun bae bisi kawan di Martapura ngarannya Haji Untung. Bajualan rugi tarus. Padahal Haji Untung ngaran. Bajualan rugi tarus. Eh, sudah takdirnya kada kawa, eh. Ya kah? Ah, yang kedua napa, Bib? Sabar. Ketika kena ujian, musibah, cobaan dari Allah, sabar. Ah, bisi bini penyarikan, sabar. Kada kawa, dasar muha bini pian kaya itu karas kaya apa? Penyarikan. Sabar, eh, bae. Ngeluh sudah, sabar. Innallaha ma'as sabirin, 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 sabirin. Munnya ada bini pian bemamai bae, bacakan istighfar, astagfirullah, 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 astagfirullah. Ambilkan banyu, sirami. Sot. Nya ampih aja kena. Iya kan? Mbah pang, dasar muha, potongan muha bini pian penyarikan kada kawa, eh. Ya kan, sabar, eh, bae. Ya kan, daripada kadada lagi. Yang musim hujan dicarinya jua kena. Mbah kada kawa. Iya kan? Syukuri aja sudah. Ya kan? Yang ketiga, orang yang kena musibah ujian ni handak jadi mulia di sisi Allah. Apa, Bib? Ikhlas. Ikhlas tu bae derajat yang paling tinggi, ikhlas. Kada ada lagi pada itu dah. Kada ada lagi. Ya kah? Menyumbang masjid, ikhlas. Ya kah? Kena ujian, cobaan dari Allah, berserah diri, wa ala rabbihim yatawakkalun, berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita ni bukan siapa-siapa, bakal suatu saat akan kembali kepada Allah. Harta tu titipan dari Allah, bakal suatu saat akan diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Ikhlas karena Allah. Han, tuh. Yalah. Ha, jadi itu orang nang bahagia ni bae. Yang pertama tadi sehat. Yalah. Bujurlah. Han, orang nang bahagia nih hidup di dunia nih. Yang pertama tadi sehat. Nang kedua, orang nang bahagia bisi duit. Bisi duit bae. Bah, orang bae munnya kada bisi duit, pian bah mikirkan utang aja gawian. Bujuran, nang rambut di muka sini napa nah asalnya lah. Baitu bundur ke belakang. Ini habis bersih ini bertahan. Ya kah? Nang kaya lapangan Samsudin Nur, Banjarmasin, longor. Kenapa? Mikirkan duit ja. Bujur ja jar orang Arab leh. Bil fulus kullu syai'in tembus. Ma fi fulus kullu syai'in mampus. Bujur jua sakalinya. Orang bae munnya kada bisi duit, pusang pian bujuran. Iya kah? Han, pian katuju lawan duit lah? Katuju ja lah? Ha, katuju kada? Ha, berarti sama berarti. Tapi mun ulun ni bae lain orang, ulun lain orang. Mun ulun ni bae paling kada katuju lawan amplop. Amplop tu bae di warung-warung banyak aja bajual. Yang penting napa? Nah, iya tuh. Enggak itu. Ulun bae dulu pernah diundang orang, diundang orang, diundang orang. Munnya orang maundang ulun, pasti dah, "Bib, bawakan qori." Nggih, wahini bae, ulun kada handak lagi bawa qori. Tobat kada handak lagi bawa qori. Kanapa, Bib? Amplopnya rancak banar tahurup. Eh, bujuran, amplopnya tahurup bae. Ya Allah, musibah ni bae ni. Aduh. Ya kan? Semalam itu, Pak ai, terakhir ulun ambili, Pak ai, qori, ulun antarakan ke rumahnya. Belum sampai ulun ke rumah, diteleponi qori. Assalamualaikum, Bib. Waalaikumsalam. Bib, ulun, Bib, mimpi apakah, Bib, malam tadi ni, Bib, jar. Alhamdulillah, Bib, ulun dapat rezeki banyak, Bib, hari ini berkat dibawai pian, Bib. Berkat pian, Bib. Banyak ulun, Bib, diberi rezeki hari ini lawan orang, Bib. Iya kah? Eh, kada apa-apa, rezeki pian sudah itu. Ulun, Bib, kada suah, Bib, diberi orang seini, jar ulun. Eh, iya kah? Babang berapa diberi orang? Ulun, Bib, diberi orang 3 juta, Bib, jar. Alhamdulillah, jar ulun. Ulun, Pak ai, mendengar 3 juta, hati ni pina lain ja. Nini, jar ulun, nini tehurup pulang jagarnya ne. Kenapa? Karena pasarannya qori tu, Pak ai, 400, 500 paling kencang. Kada, begaya aja lah, begaya aja lah, begaya aja. Ini kada menyindir, kada lah. Ini bekisah aja, tapi bujuran. 3 juta, Pak. 3 juta. Tapi itu 3 juta tu parak lah, parak. Parak. Mun di sini kan jauh. Ya kalo? Jauh. Eh, dengarakan dulu. Dengarakan. Mauk nih. Dengarakan dulu. Ini jauh, jauh. Ini jauh, tahu kah? Mbah. Ya lah. Ulun, Pak ai, mendengar 3 juta, Pak ai, hati ini kada karuan lalu sudah. Aro bahancap menjapai ke kantong. Bajah bahancap amplop diberi orang tadi. Bahancap ulun japai, Pak ai. Ulun lihat, ulun picik-picik kaya ini, Pak ai. Ulun supan mamuka di jalan. Biar ai ulun picik-picik, tapi alhamdulillah ulun lihati ternyata kandal jua, Pak ai. Dah himung ai ulun. Ya ulun, munnya qori ni 3 juta, ulun paling kada ni ya sebelah tangan ni. Paling kada. Tapi ni jauh lah, jauh. Ini di Martapura, ini Martapura. Mun di sini kan jauh. Perjalanan 4 jam 15 menit ke sini. Jalannya nah, nah, jalannya nah, nah. Mbah, makan di warung ja berapa habis dah. Mbah, ini kisahnya dulu lah. Mbah, Pak ai. Udah ai, Pak ai, sampai ke rumah, Pak ai, amplopnya ulun bukai diberi orang tadi. Amplop diberi orang tadi, yang kandal tadi, bekas menjapai di kantong tadi. Ulun bukai, Pak ai, berapa isinya? 5 ribuan. Ya Allah, ya Karim. Berapa, Bib? 40 lembar 5 ribuan. Cocok pina kandal banar. Ampat 5 ribuan, 40 lembar berapa? 200. Bensin habis tekor. Qori 3 juta, ulun 200. Ulun, Pak ai, mulai itu sampai wahini kada handak lagi bawa qori, tobat. Kalau pina tehurup amplop. Samalam orang nelponnya ulun, "Bib, bawakan qori, Bib lah." Qorinya pindah rumah, kadada. Jauh, jauh, pindah jauh, kada kawa. Koler, padahal ada ai parak ulun koler. Pina tehurup pulang amplop. Tapi ini begaya aja lah. Tapi bujuran. Itu, Pak ai, nang 3 juta tu Martapura kaytu nah. Ya paham-paham ai. Nah tu, mun urusan duit kada munafik, Pak ai, bujuran. Tapi cari duit yang halal, jangan yang haram. Bajualan menipu orang, sehari ja kada menipu orang sakit parut. Buhan mana, Bib, Palangka? Jangan, kada boleh. Yang dimakan ni keluarga, hati ni hirang, rusak akhirnya. Mudah orang tu menggawi maksiat. Apalagi, naudzubillah, wahini banyak yang menjual agama, menjual ngaran datuknya, menjual ngaran kakeknya, menjual ngaran abahnya, semata-mata hanya untuk mencari duit semata-mata. Pak, Sayyidina Ali bin Abi Thalib, karramallahu wajhah, beliau mengatakan, "Kul bikasbika wala takul bidinika." Makanlah kamu daripada hasil kerjamu, jangan kau makan daripada hasil menjual agamamu. Jangan. Ini mun diundang orang-orang sugih, laju banar datang. Mun miskin yang mengundang, ya bepikir banar datang. Kenapa, Bib? Amplopnya Alti Pisu. Mun nang sugih mengayau, amplopnya Alkandalu. Ini nang jadi wali, bah. Wali duit. Abah Guru Sekumpul itu, Pak, bahari sidin siapa aja nang maundang pakai sepeda ontel, Pak, digonjeng oleh anak buahnya. Ada nang bebeca sidin tulak lawan Guru Seman Mulia. Ya Allah, iya orang jadi wali, orang jadi soleh tuh. Berkat napa, Bib? Berkat akhlaknya lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita ni napa ada? Itu Guru Sekumpul, makanya munnya ada orang tamu datang ke rumah sidin, dimakani sidin lawan duit-duitnya nah. Kita kawa lah kaya itu? Kada kawa. Apalagi mun barangka, bah. Paling munnya ada orang datang ke rumah, tok tok, assalamualaikum, waalaikumsalam, dibukai lawang, mohon maaf, lalui ja, jar, aduh. Nene nak jadi wali berataan, bah. Kopiah pina miring-miring nak jadi wali berataan. Oh, banyakan pikiran. Itu contoh tuh Abah Guru Sekumpul yang nyata tuh. Hidup membawa berkah, sampai meninggal pun keberkahannya tambah nampak, Pak. Coba orang dari mana-mana, Pak, hadir haulnya. Orang dari mana-mana mendoakan beliau. Kaya apa? Ya Allah, berkat napa, Bib? Berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berkat taatnya lawan kuitannya jua luar biasa sidin, Pak. Ini kita ini kaya apa nang kaya ini aja hidup. Nganga-nganga aja gawian. Hari-hari duduk di rumah kada babaju, merokok lah nganga-nganga. Iya kah? Mbah. Itu tiru akhlak beliau tu, tiru. Ya kah? Makanya cari guru, cari habib tu yang ahli sunnah wal jamaah. Pingkuti mereka, Pak. Ikuti jalan mereka, para salafus saleh. Sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikuti, jalani. Ini sekadar baca manakibnya, hadir haulnya, tapi napa kita bisa beroleh? Adakah perubahan lawan diri kita? Kada ada. Bulik dari majelis sudah tuha, giginya tinggal dua, bakopiah haji, pakai baju takwa, duduk di warung-warung jablay. Bah! Ada kada? Ada. Di mana, Bib? Sini. Bulik dari majelis ngadu ayam. Bulik dari majelis mabuk, teler. Ini nang masuk surga. Mana ada di surga mabuk? Makanya munnya ada orang mati, meninggal dunia, katuju madu ayam, jenazahnya buati ayam. Munnya ada orang nang mati katuju bedom di pos, jenazahnya gantungi kerating deng. Mbah, andaki gapitan jemuran, jenazahnya telinganya andaki gapitan jemuran. Ya kah? Atau bawa jenazahnya ke pos, main dom dulu. Nah, di hadapan jenazah, amunnya menang itu nang maangkat jenazahnya. Mbah, munnya katuju di warung-warung jablay, jenazahnya bawa ke warung jablay. Andak di meja di atas tu nah, gantungi mie, ya susu, teh, gantungi. Ya kah? Mbah. Pina aneh-aneh ja, sudah tua bangka, bau tanah handak meninggal, giginya tinggal dua, masih ja maksiat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini dengarakan telinganya supaya kita sadar. Hidup ini kada seberapa, Pak. Umur umat Nabi ini baina sittin wa sab'in, 60, 70, selebihnya taqabbalallahu minkum. Amun jua ada bonus. Ingatakan perjuangan Nabi ketika Isra Mi'raj tu diingatakan tu nah. Jangan cuma tiap tahun ja maadang Isra Mi'raj, perjuangan Rasulullah, Nabi berjuang untuk kita semua umatnya, Pak. Apa yang diperjuangkan Rasulullah? Salat yang 50 waktu jadi lima waktu, berkat perjuangan siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah yang berjuang. Adakah kita berjuang minta kepada Allah, "Ya Allah, doakan ulun ya Allah, supaya ulun ni bisa istiqamah menjaga salatmu ya Allah"? Adalah kita kaya itu? Kada ada. Nang dicari dunia, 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 dunia betehe. Ujar orang India, dunia betehe. Tahu lah pian artinya? Darapan. Silahkan cari dunia, Allah kada melarang kita nak sugih, Pak, kada melarang, kada. Rasulullah kada melarang kita nak sugih, kada. Silahkan sugih, silahkan kaya raya, tapi jangan pernah lupakan jasa Allah, jasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lawan kita. Jangan. Ini kadang-kadang, ya Allah, ngaku umatnya Nabi, salat belang kambingan, salat betamat. Ada jua kaya itu. Nabi itu sampai bengkak sembahyang, Pak. Nasrullah, bengkak sembahyang, Pak, batisnya, Pak. Ditegur oleh Siti Aisyah, "Ya Rasul, jangan behimat-himat sholat. Dosa pian yang lalu akan datang diampuni Allah." Apa kata Nabi? "Ya Aisyah, afala uhibbu an akuna abdan syakura? Bukankah tidak pantas aku ini menjadi hamba Allah yang pandai bersyukur?" Itu Nabi. Ini potongan. Sembahyang koler. Rumah parak lawan masjid, ke masjid kada mau. Pian tahu lawan sapi lah, Pak? Sapi tahu lah? Sauti, Pak. Pian tahu lawan sapi kah? Patuh kah? Pian suah, sauti, sauti, nyaringi. Pian suah melihat sapi ke masjid lah? Nyaringi, Pak. Pian suah melihat sapi ke masjid lah? Pian suah melihat sapi ke musola lah? Amunnya pian kada ke masjid, berarti sama lawan pintar. Dasar bujur jua. Mbah Al-Imam Haddad dalam kitabnya Nashaih Diniyah, beliau mengatakan, orang munnya kada sembahyang, ibarat manusia tu kada bisi kepala, Pak. Pian suah melihat orang hadir ke majelis kada bekepala lah? Kada ada, munnya ada ulun bedulu bukah. Itu hantu ngarannya. Al-Imam Ali Zainal Abidin, gelarnya apa, Bib? As-Sajjad, orang yang ahli sujud. Pernah suatu saat rumah Sayyidina Ali terbakar, Pak. Terbakar. Itu para sahabat-sahabat beliau berbondong-bondong memajahkan api yang membakar rumahnya Sayyidina Ali Zainal Abidin. Sayyidina Ali Zainal Abidin ada dalam rumah. Dikiau oleh sahabat, "Wahai cucunya Rasulullah, keluarlah kau dari rumahmu. Rumahmu telah terbakar oleh api." Sayyidina Ali Zainal Abidin, beliau tidak menghiraukan penderan daripada sahabat-sahabat yang lain. Ringkas cerita, pajah itu api, Sayyidina Ali Zainal Abidin didapati telah dapat bersujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau tidak takut dengan api yang ada di dunia, tapi takut dengan api yang ada di akhirat. Kita kawa lah kaya itu. Ini kasihan kaum bae. Lima kali bang kada sing datangan orang ah. Ini nang so, kadang-kadang rajin ke masjid, rajin ke musola. Ini pulang penyakitnya keluar. Nih, dengarakan nang ketuju-ketuju memasker muntungnya, dengarakan. Dengarakan yang ketuju memasker muntungnya, dengarakan. Pak, dengarakan nih. Dengarakan. Amunnya sembahyang jangan pakai masker. Paham? Paham? Al-Imam Nawawi mengatakan, ulun kada sembarangan bepender. Al-Imam Nawawi mengatakan, amunnya kita sholat menutupi sebagian wajah, itu hukumnya makruh. Ukruh. Dengarakan kruh, hei. Paham kah kruh? Paham kruh? Nah, mun sembahyang menutupi sebagian wajah, itu makruh hukumnya. Daripada pian pakai masker, lebih baik behelm. Ini akibat orang kada sekolah, ya begini, belajar kada, asal-asalan, umpet-umpetan, akhirnya kaya ini. Iya kah? Nah, banyak ulun temui baik sembahyang bemasker banyak wahini. Behelm aja nyaman. Ya kah? Nyata anti razia pian. Ya kah? Mbah, terasa ada diri hidup, belajar. Ulun ni banyak dosa kepada Allah, banyak durhaka kepada Allah, banyak durhaka kepada Rasulullah. Salat diperbaiki. Ya kan, kita kada kawa apa ibadah kaya Abah Guru Sekumpul, kaya Habib Soleh Tanggul, Habib Muhammad Maliki, tengah malam beribadah, salat tahajud. Apa yang dicari? Pahala dari Allah. Coba lihat rezeki mereka tuh. Bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Mereka hidup di sisi Tuhannya, telah mendapat jaminan rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala karena keyakinannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salat kada pernah ditinggal. Kita ni kalau sudah begawi sedikit ke mana-mana, oh, kada ada urusan, Pak. Pian di mana kah begawi, garing kah, napa kah, ittaqillah haitsuma kunta. Takwalah kamu kepada Allah di mana pun saja kamu berada. Jauh kah, ke mana kah? Orang munnya niat bujur-bujur handak babekal tu, wa tazawwadu fa inna khaira zadit taqwa fattaquni ya ulil albab. Sesungguhnya bebekallah kamu, kata Allah. Sesungguhnya sebaik-baik bekal itu adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Al-Ghazali, beliau mengatakan, "Jaddidis safina fa innal bahra amiq, wa huzziz zad fa innas safara ba'id." Perbaiki kapalmu, perbaharui kapalmu. Amunnya bocor, tambal, bagusi. Karena sesungguhnya lautan gelombang itu sangat dalam. Artinya apa, Bib? Perbaiki hidup kita, bujurakan. Amunnya kada baik, bujurakan. Amunnya kada pernah sholat, rajin sholat. Wa huziz zad, fa inna safara ba'id. Bawa bekal yang banyak, karena sesungguhnya perjalanan kamu sangat jauh, kata Imam Ghazali. Hanya kita berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di tempat ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa kesalahan kita. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala panjangkan umur kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan segala hajat-hajat kita. Hajat dunia wa hajat akhirat dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan insya Allah berkat majlis Rasulullah, yang sakit disembuhkan oleh Allah, diangkat segala penyakitnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan dijadikan anak-anak kita anak yang soleh dan solehah, dan segala ujian, cobaan, musibah dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan insya Allah kita dipanjangkan umur oleh Allah sampai ke bulan suci Ramadan yang akan datang. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana ya Allah fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkahi kami di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, ya Allah, dan sampaikan kami bulan suci Ramadan dalam keadaan sehat wal afiyah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kurang lebihnya ini saja yang dapat ulun sampaikan. Ulun minta maaf, minta halal, minta redha. Dunia akhirat lampir sabarataan. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu